الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المسلم، an di n toxoma digaame mugu kaseti karagandi lagare ŋa, a ga ri dalilu ɲa ti aaya ke be. O fay ke ɲa bangan nanda ŋa ke kaseti tumundi noxo ŋa, an na xatawu ke famu. Wona tandangani, an ga ra aaya ke be mugu falle, an na daga muru Suratul Ankabut, rakmul aya 69. Aaya ke mana ŋa, يقول الله تعالى: المؤمنون الذين جاهدوا أعداء الله والنفس والشيطان وصبروا على الفتن والأذى في سبيل الله سيهديهم الله سبل الخير ويثبتهم على الصراط المستقيم. Kamanen bangandi, muminini beni ga ri jihadu ɲa, i ga tampi, i ga ri na xame ɲatu na Alla xonnon gaja. Na yonki lugo na gaja bakki yonki luŋu ŋa. Na setanu gaja do setane wolini ŋa. Na muɲi fitina be do tora be gi kitana Alla kille ke. A ti ku komo, ma Alla ga ri kanda kati xeerin killu ŋa. Ma Alla ga ri sabati killi tolongonten kamma i birantaxu ke noxo ŋa. Kamana kallangonten pay do ku kaman ni ya. Axil karim. N toxoma sufiya gankon ci kundu. I kun pay ke jihadu walla i kore ke ay ga taxunu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daga ŋa junŋa. Alla ga ro sere be ken peti kuwa. An do ku beni ga tampalle kille ɲa ga Alla kille laga na bangandi. Soroŋi torno i hajunte. I nta kafini garante. An ga na bida an ko i na bangandanda. An ga na Alla kuta i na sigan kane. Kamanen do ku kaman ni ya. المراد بالجهاد هنا. A ga ro jihadi be ke aye noxo ŋa. جهاد الكفار والفساق والشياطين والنفس باللسان. Nan giri nan gaja nan naxano ɲetu. Na kafirni ngaren bonondi, an na Alla dinan bangandi da. Fasiqini ŋa kundu, bid'a gumu ŋa kundu, seytane di wolini ŋa kundu. Yonkin xa, a ɲimme yonki ke xay kundu. An na farga, an na terandi tonŋun kamma. Xa ke su ɲaana ti nene ɲa. Kafirni kudo, fasiqini kudo, bid'a gumu kudo, seytane wolini. Ke aye noxo, woni gajaŋa ti nene ɲa, dalilu bangante, na bangandi da. Ke kabante ɲa, Alla ti ke ya, faren ti ke ya, xari ke toxono, ke ya ni tonŋu, ke ni gare ɲa, a ɲaana ti nene ɲa. وأما جهاد الكفار بالسلاح فلم يؤذن فيه في الوقت الذي نزلت فيه هذه الآية. Amma na kafirni gaja ti gaja ɲokke. Kamane ma dunge muslimun dangani, waxati kebe ke aye ga yanqana. A ma dunge i gaja. A dunge nan cefa i na tonŋun bagandi ti nene ɲa. I na bangandi, i maxa kanu. Xa na gaja ɲokke ŋutu, i ma kiɲe ken cembe ŋa fina. Bawoni ke sora kunda yanqa Makka ya. Gajaŋen farla n daga farla muslimun kamma Madina ya. Jihadu ke be an ga da mugu kundu, an na maxa ɲa xaxante, an na Alla dinan bangandi. An nan cefa an na tonŋun ko, a di dalilu. Maxa kanu hadamaren me. An ga Alla dina laga na toxo ta sababu ŋa. Axil karim. Wotan dangani, na kafirni gaja ti kafa ŋa. Ken mari fina ken daga ɲa Madina ya. Xa i ro no aye ke noxo. لأنه لا مانع أن ينزل الحكم قبل أن يشرع العمل، ولكنه منتظر. Kiten na ɲanqa, kati gollen butiɲa sariya muslimun kamma, a wutelle o sariya noxo, i na du gomundi katta bucceɲa. Woni dukku a ga na ɲa kota be ɲamariyende sawa. Axil karim. Kamana kallanŋunte nga tandangani. وإن الله لمع المحسنين. إن الله لمع المحسنين. المعية هنا معية إعانة وتسديد ونصرة على الأعداء المحاربين من الكفار وشياطين الجن والإنس والنفس وأهل البدع. A ga da ma'iya be ko yere, a wure a ni demande, a ni komo siruku dema, a ni hakkilin sirondi, a ni safenenen kebeti, a ni dema gelli xonno kube di ga gajaŋa. Kafirni, a do jinnan cetanu do adamaren cetanu, bida gumu, yonki lumun battano. Kamanen na semberi i wolini ku, na semberi sefa xannen ŋa, na semberi i delilunin ŋa. I la ga ku garanto nini. I ga na sefe ka haqilanto ŋa na mugu i na xosi tapate kun garanto yi. Alla wolini ku digamu ŋa na koŋi bane ta, tonŋu ŋa bangene. Garante ke yagunu, hara ga na yaga xarunu rondo ke ɲa, soronŋa tu nan tana gare ɲa koŋo. Akhil karim. A ga tanda muhsinin. Sere be ga na ɲa an jikku ŋa na ɲa ke yi. An da na xa na ɲa tanga xirindi katta Alla diina ŋa na tonŋun bangandi an xasudini Alla diina na ɲa kammu ɲa. Garanton na loxo. Fili kappen do bidan do kafiraxun na ɲa wuredu. Sere be maxan kuto ŋa na ɲa ke yi. Fa innahu muhsinun ila nafsihi wa ila ghayrihi. Ken kama ŋa a siro kati me yi, a siro kati Alla komon xa yi. Aye ke mana ni ke. Wa amma istidlalu Muhammad Baba بهذه الآية على زواج الاجتهاد والتعاون على ذكر الأوراد التجانية فهو مردود. A ga tan na ŋa ye dalilu ŋutu kebe. Kudo na ke aye ɲa dalilu ta i telle o n duro xoto. Wona me dema. Nam ke ti Tijani yirdun kamma wona ko. Dalilu be ga ni. Haqilan ke fefe. لأن الاجتهاد على فعل البدعة لا يزيد العبد إلا بعدا من الله، وعمله غير مقبول. Nan duro xoto. Nan na xa na ɲetu bida ngollen kamma. An tan jidini fofo a ga fata ga latolini bakkalla. An ke ŋa na simmanan toxo duro xoto ntena ŋa batiyana ŋa. Fo an ŋa xilen ŋa. An gollun xantara gena xa. Faren terin ka a ti, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Sere be ga na golle ɲa, o ɲamariye ga nta kamma, an gollen bononte a saganten ŋa katta ŋa, barajen nta nda ŋa, parce que a ma faren botu, an daga sariya debari na duda ŋa, walla an da wutu soroy garanto. أخي الكريم، يشترط لقبول العمل في الإسلام شرطان. Kudo gollen na lage komen da ŋa Alla nan tugay. Sharti ni filli ane. A fo fana, أن يعمل بالمشروع مع الإخلاص. An nan golli ɲa, sariya nga tan nan golli ɲa ti kebe, Alla ga da xay kati farun ŋa, walla faren ga da ko ummatonun da. An nan golli ɲa tay. I da xa nan golli ɲa ti dalilu ɲa, maxa wuta ɲimme yi, maxa fonko dalilu ntay. An ga na golli ɲa xa da na ɲa xari siya ɲa. Ken ga fe. An golle ɲaana filli kappe ɲa, bana Alla an xawatini xadi ke ɲa, fare ɲa an xawatini xadi ke ɲa, an na du xayida. An ga daga du xaya saratana da Alla di faren pe, an na ɲa mushrik. A fillandi, أن يكون ذلك العمل موافقا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. An ga golle be ɲaana xadi, a do faren sunna ŋa na me soxi tan toxo ɲaana mubtadi. Fo golle ke nan ga mu annabi kille ɲa. Annabi ga da kille be sellan kane. A ga da kebe tuyindi sahabani ŋa, sahabani ga da laxama falle. A golli ɲa moxo, a salli moxo, a jakkandi moxo, a peti moxo. An na kuwa wutu. An ga daga fo wutu ku ga fe. An ken na haqilan bali dun kaysa. An baraje ŋa an ta wuti rexentu. O nan terinke tuwana ŋa Maliki. Abu Muhammad Abdullah bin Abdurrahman Abi Zaid Nafzawi. An-Nafzawi Al-Qayrawani. Risala. Risala kama ɲaani ke. Ke yigo kundu. A sare hijiriyan komun 3 do sino 10. A daga fati hijiriyan komun 380 do sino 6. Manahu ibire hijiriyan kamana xa tandi noxo ɲa. Ay gemme 922. A sare ke ɲa. A daga fati 986. A daga fati ke ɲa. Akhil karim. 996. A sare 922. A fati 996. An ŋa tu kuna kamana xa tandi noxo ɲa. A ga da kebe ko a terinka a ti. ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل. An na limanankaxu n cefen ko, Alla nti ɲaana mumini timmante yi, an ga ma ɲa golliɲa ŋana ya. ولا قول وعمل إلا بالنية. An ga na ɲa safana do golliɲa ŋana, i xa lanta regene, i nta timmene, ma ŋanniye, ŋanni sire. إنما الأعمال بالنيات. ولا قول وعمل ونية إلا بموافقة السنة. Golle, digame, Ŋanniye. A ti nte timmene, i do faren su na ŋa ma gamu. Tuwanan su ni ke ya tu. An nene ŋa na linŋo moxo su. An ga na fo ko a dalilun te kitaabe ŋa, ke ŋa ni Qur'an. An te faren sunna ŋa. Wona lagana garante ɲa tan nan kuru soro ŋa, an te foto diina ŋa moxo sankundi. Xa hakilante ɲa na ke tu. N toxo ma ga ti, inna ta'awuna at-tijaniyina ala dhikrihim wa fi'li al-umarayni sinwanu. A ti Tijani ganko ŋa me demana i zikiri ke yi. A do Umar bun al-Khattabi ga da ke be ɲa. Gelli 20 ŋa ra kanne, o tanda gare ɲa. A do Umar bun Abdul Aziz xa ga da ke be dabari. Nante i na ɲa tanti ke do arkannu tummi do Makkanko na ɲoro baraje, o tanda gare ɲa. Nto ba ken to ta sebe ta. Ke ma sebeti abadan. Ar fo ko ŋa tanta xala. Hada al-qawlu batil bi wujuh. A ke digame kunda ga na ya ganta tu. Digam bononte. Xanganta tu, anta tu. Agli kere. Wala ti fofana ŋa. Inna Umar ibn al-Khattab lam ya'mur illa bi salati 11 rak'a. Umar, a ma sere ɲa mara ka fata rakanu 11 ya. An ga ra 20 ke be mugun toxo ma ga koŋo. Ar mugu soro ɲa. An ta hari si bononte do fo sire to ay safane ta. Ken hay bay xore tuwanan desa. Agli kare. Fi fillandi. Inna Umar min al-khulafa'i rashidin alladhina umirna bil iqtida'i bihim. Umar kafin khulafa'un kun naxatiya. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Faren do ɲamere o ɲaxe di batte. Wa fi'li Umar al-muwafiqu li fi'li nabi aw qawlihi sunna. Umar ga na golle be ɲa, ken golle do faren golle ŋa gam, wala do faren digame ŋa gam, ken sunna yi koy. Wa ma fa'alahu Umar mustanbit min fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam. Umar a ga da golle ke be ɲa kundu, na soro ɲameri na Ubay ɲameri tan callitiya. A da ke dellu ŋutu faren golle ɲa, a da fama yayi. A ga da ko bida fede. Amma Tijani, faqad za'ama annahu akhadha wirdahu min an-nabi mushafahatan yaqzatan la manama. Tijani ken da koy xarallo mundati. Irdu ke be gi maxa kundu. I da wutu annabi yimme ya laqqe ti laqqe. I ya xante i nta ken xene de. Axil karim. Sere be haqilen gi moxo, an ta ke sefe koŋo. An ta danxanaxunu tayi xa. Faren di nan timme a fati kota. Sere su ga sere ya ŋutu an de maxa fati falle. A do sere be ga an terinkana. An do ku sumbana xana jo fallay. Haqilante ken ta xa terinkana mene. Sere be ga difa ɲaana ken xa da. Manga toxotini soronda garanto. An ga xilenti moxo ŋa. Wa hada al qawlu la yuqal. Sixu da ke digame. Aqile sinta famu. Ayi. Aqli kari. Fi sikkandi. Inna ma nasabahu ila Umar ibn Abdul Aziz fa huwa kadhibun. A ga da digame be ko ti Umar ibn Abdul Aziz a ri ɲa. Wotanda gari ɲa, tongu fe. An da golle ke tu ke ta nanti. Ntoxo ma fay xaruna ga kebe koŋo, an ta tuwa. An ta tuwa Alla ga no da kanda. Axil muslim. Ken ga na dangi ke ta. Woy koŋo du'atini nda. Sere su ga xirini katalla kille. An ga Qur'ane bangandi soronda do fare hadisu ŋa. An ga sunna ɲa koŋo na bida ŋa ja. I ga nan kamma xa butu de. An ga na seren commen ko a butuwa. A ke indiniya. A ken dalilu nda semben ne ke ɲa. Geli duna ganni, Makka ti lenki. Annabi ɲimmu kuri soro. I di yogoni kari yimme. A su girto ke yi, an ga da sere ɲi fa ballada. Killu buren kamma, bida an kamma, yonkilungu golle kamma. An ta ŋa bakke. An na do gajaŋe taxu koy, a nan kana ya nan xajefiniya, maxa butu parce que a ɲa n jofey, an baraje ŋa Alla noxo, a ga ya kube koŋo, a yi ri baraje n kita mene. Axil karim. Sere duna yi, a bonon tengel nan xoto Firaun. Sere be ga duɲa Alla. Na sele gan kontiɲa komo. Na seytara ɲa soron kamma. Alla ga di annabi ɲimmen xay Musa. Musa ga jofe a ga da gongo. Na dalilun su suru ga na bangande da. Kudo may haqqile kita nan jabari. A ga da fo be jabi Musa yi, kaminen pa koŋo da ŋa terinke. Qala ta'ala. فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Musa da ke dalil si si sagar bangandi. Dalil ni kadi. Alla di yakini Musa kati Firaun. May haqqile kitana. Xa lombure ke gere ke be jabi Musa an toronge. A ti Musa, i kiri ti manke ne soro kortonte ɲa. An ga ku digamu be ku ŋa hakkilance fofe. Musa xa do Firawuna. Kono hakkilante ŋa. Xa sagara annabi ɲimmen ka. Parce que an ga na sere ngolle mboronde maxa, a xa difa an ni ke ya, a ke indiniya. Maxa pati. Musa xa fay jaabini. Musa ti danŋa, لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. A ta ɲi mere tumene. An pay du xotondi na soron kane, i ga n terin kana na soro ku sankundi. Parce que a ri kiru ŋa nan ta ɲa Allah. Xindo ayu ku be gari Firawun. An ɲi mere nanti ku ayu kundu. Fofo mi kini ŋa ga fati kammun kama ndo ɲiɲen kama. Sere be ga ni fayi ti hakkile killa na tonŋu ŋori. A na tonŋun koy an ŋa. Xa Firawun. N ke gari simma an kani sara halakinte amen. Allah la fa halakiniya. Idan Musa jaabi do kiya sante. Ida tonŋun ko ŋa an bara. An ko sille kay ndini ya xadi. Allah re fo ta gundan kana an tatu. Hakkilante ga dan bugu jarabi an yille ne ya. An nan nimis. An na daga tonŋu muru hakkile ŋa ŋa. Maxa duwara soro maxa i ga sangana tangana garen ko an na ti tonŋu. Daga nan tirindindi. Allah kitabe ne bane. Fare hadisu ŋa du. Sere be ni ga dangi ko mon ciki sinen noxo. Ku ɲa toxon salafu salih. Kun kitabun xara. Ani digamun terinka. Ani bati moxon pay. Amma sere be gari wujune falle. Faramata ga tini annabi giri kabri ŋa i da de, fi daga me. Allah. An nan xawa hakkilante su nan xawa hakkile ngol ɲongoni yere. Nanti ke diga misante fede. Fare na giri gelli Madina daga siko segata Morocco. Na ke irdu kine kunda ma kini sahabe ni ŋa. Na ɲille ke jati xore ro na kamma. Tangana salatul Fatiha ko tabane. An po sangare Qur'an xara wujunu tummita. Mun ne diga meni key. Sere be ga foto iskanga dankana ko tiki. Faramatan na sere ka. Akhil karim. An na daga fayinde Suratul Isra. رقم الآية 101 إلى 102. Firawun. Musa ga di moxo ko, a xusi le tolin ta ko teya. A terinka ga da kebe ko. Allah ti, Firawuna ga da kebe ko a terinka. وقال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Firawun ga soyi Musa. Kure be ga kara, jama be ga no, a te, xanta xa torun siginde na xana ke terinka ga kebe konŋo. Musa da ti, kammun kama ɲandi xay kattanga, duna kama ɲandi xay kattanga. Dina ke digame terinka, est-ce que hakkilan sefe ɲani ke? Ti foyino nga toxo Rabbul Alamin. Xanta terinke na xana ke go digamun terinka. I ga terinke biranbe Musa ti. I ga n xilli katti kamane kebe. Xa kama ɲani. Xa sabo fonon kama ɲani. Firawuna ille tallan butu, a ti jamandanga. Xa ke fare be ga xay katti xay turinte ɲani de. A fay ku digamu be ko nga hakkilan sefo fe de. Parce que Musa, a ga kube ko nga Firawuna hara ga ni famu. A kursi ke na firi. A tunka ɲugun ceme ke na firi, an xote. Laji mana garen ko a kudo soron dan taxuda karonga. An a ri ni halakiya. Allah ga ma xeeri muray, a kalla gare ke a kamma. Xa Musa terinka xa ga jaabini. Musa ti, قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. I ga hakkili kati Allah kebe. Kin bakkan do, kin xennan do, fo be gila xa nga sungarante na ya. Gila hakkile ga xaysu. Xana tu nanti Firawuna fati Allah. Kebe ga do kumara, ana Allah. Anda lombure ke wara ga kebe jaabini. A faga Musa kanundi na Musa xanta kanna ti ku digamuwa. Firawuna ti, لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Musa, an ga na kamantana xiri na botu n gafe, ŋa n kappa koso kan ko koyi, an ga ro koso noxo. Est-ce que ke lay Musa kanundi? Akhil karim. An ga xirindini kattalla. Bida gume maxa n baxa bexi koyi. A wara nan kanan xajafi. A siyo ti sere be ga ni hakkilanten ŋa. A siyo ti sere be ga ni turinten ŋa. Maxa danku. An gollen dabari. A ni baraje ɲa Alla noxuwa. Nene nga fofo ko ŋa i tellantirindi na i nan tugana iya. An na fayinde suratu Shu'ara. رقم الآية 20 إلى 29. Akhil muslim, o fare ke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga na ɲi ke ta, an ga tini ken xa da turinte, a ma tantanga xilenŋa. Xafa ballada gume, bida gume, sere sankunte, i nta sere dorono. Maka kafirin ca de sikka kane killenŋa i ga gangunu. Xo kemene ngoro xibaari Qur'ane noxo. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. I saga xilli ke ay. I na gangu anke. Wahayu nga yan kambe, anke turinte. A siyo ti yani turinto. Farendo ke dina be gari kundu. An xoro Maka bane da. Xafa balla da ɲanni ndi maxa do garo be ga ɲi batta. I ma tongu ŋori. I to xa kana. Ala gari kota. I faga kara i di gollu ɲi du kana. Dinan paga sanke dura silenki. Ke ɲani bida gume. Sere sankunte. Lada battana. Andan ka maxa butu. Ay golle ɲina la noxuwa. O gari ke aye be ko kundu. An na daga fayinde Suratul Hijr. رقم الآية 6. أخي المسلم. Ntoxoma xataw 12ndinŋa. O fayirini ke ɲa ko ŋa nda ŋa an na mugu. Ntoxoma di dalilu ɲa ti faren jabe ŋa ga ti: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ntoxoma re ke hadisi ɲa dalilu wa nanti, sere be ga fo ko ŋa sufiya gan kon kirisunda. Jikuntanŋa. An pati musulme xayi. A ri dalilu ɲa ti ke hadise ya. Xorna tarinka. An ga na kene, an ga na ci moxon jirondi, an na ma de ngari ko tere dangani. Kene ngara Ahmad sunna. Ahmad de ci siran ci, an o be langire be ke dangani. Hatta ga, fafarin ga jabi ni: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Yani ngani serebe. Yani ga kita an ne nen tora ngara kita tora. Men janna. أخي المسلم، an toro ŋin toxoma digame ŋa. Ntoxoma nta mulla sere nanti Tijani yirdu ni gare ɲa. An ga na ke ɲa ta jikku sire ntanŋa. A ti n ga na sefere nin jikkun cirondi. Annabi jikku siraxu ɲan cigi a ga da seytane yimben kari. Seytan, a ga da yimbe ke kari ti kebe, faren da yimben kari ti jikku sire ɲa. N ga na ɲa jikku dunke na ɲa sunna gume, bani faren ti musulme feti serebe. Musulmen ni serebe, musulmun ga kisi, an nene ndan kitten ŋa. A ti faren de ke a ko. أخي الكريم، o fay hadise ke manan ko ŋa nda ŋa an na mugu. Farisen nin jabi, صلى الله عليه وسلم: المسلم، muslimen ni kebe, سلم المسلمون من لسانه ويده. Muslimun ga kisi a nenen toranŋa da kitten toranŋa. Nenen toran ɲa fay ke, garo kutiye soron kamma. Ni waramey, maxan cefende, xaje finde. Kitten toran ɲa fay ke, na seren peren bagandi haqqe kamma gefe. Na katu xafu, na fompey. Sere be ga ke dabarini, islamaxun timmanten tammaxa. Annabi ti: والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muhajir nu gani kebe, sere be ga wuru bakka fo ŋa Alla ga da kaba. A ɲa toxoni muhajir. Ke hadise kunda an na muru Bukhari noxo. كتاب الإيمان، رقم الحديث 10 و11. An na muru Muslim wa. كتاب الإيمان، رقم الحديث 40 إلى 42. أخي الكريم، wara ko ŋa nda falle nanti, fini karagino, ke ɲa nda albalan polla ke ŋuɲi sufiye gankonda. Wara ko kumpini noxo ŋa nanti, عدم فهمهم لقضية الاتباع التي أمر الله بها في القرآن، فأدى بهم ذلك إلى الابتداع. Wotandaŋani, faren betiyen ga n xaw ɲaana moxon be xo Alla ga do ɲamari, i hakkilun kontona ken pamu. Ken ɲan cigi xo ɲa bidagumu dunkonu. Sere be ga fo kappa Muhammadu dina ke, walla nga fo bakkey. An toxo ɲani mubtadi. Wori ko xadi watayi gilli kumpiniya. أنهم فقدوا مفهوم الدليل ومعنى الدليل. Woti sorani xadi hakkilin konto. Ila ga fo famunu dalilun noxonŋa, dalilun go kandana kebe koyi ntetu. Ado dalilu mana ŋani kebe. An ga fo be famunu dalilu noxonŋa, ado dalilu mana ŋani kebe ntetu. Wonati, ntoxoma gana ɲagande ke hadise wure famu sasa. A ma ɲi inkaru ɲaana. على من أنكر أوراد أحمد التجاني المكذوبة على النبي صلى الله عليه وسلم. Ntoxo ma ga na hadise ke wuretu. A ma ɲi buttu na inkaru ɲa seren ŋa, a kama ŋa na ti Ahmadu da ke wirdi garante beti tonŋuwa. A gariɲa ti fa annabi. Ntoxo ma ga na fi xala siri, a nta buttu. Gampa wuru bakka kille ke, a na faren killen batu. A na tirindindi sahabani do tabi'in ni ɲi batini kam moxo. A nta xa tele wurdo seren batten ŋa wujune sine falla ga fonko ŋa dalilun tay. Man no ga ti ke yirdu ne yirdu garante ɲa. Wona Seeku Ahmadu Tijani xaralle mantarin ka Ali Hirazim. A ti, أما أوراده التي تلقن لكافة الخلق الذي رتبه له سيد الوجود صلى الله عليه وسلم هو أستغفر الله 100 مرة، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم 100 مرة، والهيللة 100 مرة. وهذه الأذكار بعينها هي التي رتبها له رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمره بتلقينها لكل من طلبه من المسلمين. Anna fayindi جواهر المعاني، الفصل الأول من الباب الرابع. أخي الكريم. Wona tandaŋani, Tijani xaralle manti, irdu kebe ga Tijani maxa, a ga tonŋono tege foncuwa. Ken yirduwani, duna su yimman ken ga raga na mere bati tixuda, an ga jatu kube mukogi konŋo. Sixu ma wuti yimmende, annabi yimmande kun tertiba ada. Ta a nan ti, astaghfirullah, 100 ta. A do annabi maxa salle, 100 ta. Annabi maxa salle ke fay ke salatul fatihi lima ughliqa, wa tanda gare ɲa. Fare ma ke ko sere da bada. An ga na mulla na fare maxa sallen to an gurnu kati fare hadisu ɲa. A gar fobe la xami sahabaninda. Amma ke bane Tijani wuti jiba ɲa. Na ɲille barajero na kam mati fare ɲa nda xa ko. An ga na ko ta bane an pasanga de Qur'ane xara wujunu tumita. Waxantan kefe. A ti, an na ti la ilaha illallah, 100 ta. Idan, an ga kebe mugan toro. Astaghfirullah 100. Annabi maxa salle 100. La ilaha illallah 100. A ti an ga kube mugan toronde. Ku yimme yimme annabi gar tertibi sixuda. A ga la ɲamaren tana tonŋo, musulme su ga na muray. Sixuda ke muga annabi kam moxo. A ta giri kumme ɲa, i da me kuɲi, a da kiniya fasan fasa. Ya, xen ko fede, i da ya xe, giri me kuɲi ga sikki. Akhil karim. Gella nga kilen gi moxon su, wara simmantini ke beri tonŋuwa. Ntoxo ma hakkile ngana ya gano. A wurnu bakka ku yare ga suwanu bangina fare hadisun diga men ko ngada. وهذا الكلام منكر لكل من له أدنى عقل. Aqli fulmane ga sere su. Allah tunanti ke diga mun diga mboronte ɲa. Akhil karim. Ntoxo ma diga mun na maxa Allah sama koyi. I maxan kanundi. An ga kurnu Tijani bidanga. An ga tina yirduna fo sire, ke ŋa na an kanundi, an ga na garen ko, an ga jofe Allah koyi. Musulme ga na ŋa, an ga na wori noxu su, i ga garen ti pa annabi ya butu. Annati ken garen ya, farenta ke ko. Anna baraje kita. An ga na kuru, junubu ŋa nda koyi. Parce que an bara tonŋun konŋo. O na Tijani kille ke na kara do sufiye gan kon killu burencu. Annabi do ɲamari ke ɲa. قال صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Sere be ga na ɲa xa noxo a gari foxoninte wari, foxoninte numa. An na forlo dina ke noxo delilunte. An ken xa ni musulme ɲa. Ye garanti pankama ŋa, ye garanti pampare ŋa, ŋa kurunu. A tan na ken golle girindi tankite sembe. Ella ɲa ga ni jamanen kirise, deben kirise, kan kirise. Sembe ŋa maxa su. An na sembe ndebera an na ken golle bure xata. فإن لم يستطع فبلسانه. Ella Allah gante ken da, kirise fatanga, debu gume fatanga, jaman gume fatanga. An diga munta, yani Allah nte sembe deberini. An na ko tannenen ke i na mugu. Nanti ke ma ɲa de. Faren ma ke ko abada. Ke do faren golle ŋa me soxini. Ke do faren digamen ŋa me soxini. Ke do sabeni gollu ŋa me soxini. Xorna ku toxono. Onda daga do ku batte bakka dina ɲa. A ko. فإن لم يستطع فبقلبه. An ga na ɲa an ga kanu soron ŋa ke ta, Allah ga nta ra ko ŋa nene. An kanu masibu an yimme kamma, an koren kamma, an naburen kamma, an qabilan kamma. Bani bone ŋa na gobo ku su ɲaana. Soro bononte, ay soron torono ti ku suwa. Xa kene i ke ta, an na tigi tan condo me. Golle ke, a ga na konŋi noxu su, an dinan kutu. I na tu nan tantali ŋa nda. A ti xa, وذلك ضعف الإيمان. أضعف الإيمان. Limanan ka xumpo lampunten pay ke. I ya Alla kutana. I ya faren coxini. Laqiranto konŋo. An ŋa tu. Limanan ka xun daga. Golle ŋa toxo gundo ɲa bane. Bida ɲa faga semben kitana ga sikki sunnan laxe. Sere surundo butumbi ŋa bara i ga taxu i ranta fo konŋo. Daga fayindi Muslimu wa. كتاب الإيمان. رقم الحديث 49. Hadisi 49. Abdullah bin Mas'ud, رضي الله عنهما. A ti, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. A ti, annabi ɲimme su ma ɲa, Alla ga da xayin kane ummatonu noxo. A ga feti, menjaŋu, kapallen curu, famano, i ga ɲaana danŋa a jama ke noxo. I ga sunna ke ragana. I ga ɲaxene dey. Sallankon xa na ɲaxe do kun menjaŋu do kun cere siru do kun tuwano battenŋa. Annabi ɲimme sunu kunduɲa. A ga na fati, a sabeni, i ya na dina ke kiɲene fallankonŋa. Fari sennen cabeni ma konti koyi. I da golle laxami faren ga di ɲa. Annabi digamu i di laxami. Hari ga kuru ke daga ma fo ko i di laxami. Tampile be sine sikka annabi ga sefene. Qur'ana yanqana. Sabeni ŋa tangana. I da kiɲandi. Amma sere be ga na kunco, an da daga da sere tana. A ɲimme na du halaki. A ti kun jama ga siru ga na dangita. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف. Sere suru ku dangiyen palle, fo bononto na ri falle ke ta. يقولون ما لا يفعلون. I sefene ya nta golli ɲaŋa. ويفعلون ما لا يؤمرون. I ni fo ɲa deberini sere mi ɲamari tey. An ŋa tu bone fata ma fay. Annabi ti ke ŋa na bange ta, xa ga ni wori, xa ma xi toxonon de. Garanto ɲani muslimu fe. فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. An na daga Muslimu fay. كتاب الإيمان، رقم الحديث 50. Annabi ti, ku soro fati Muslim. Sere be ga na ku wori, an ga ni gaja tankitte, an ɲa toxoni mu'min. An ga ni walla an ga ni gaja tannene ŋa, kitte sembe ga nta ŋa, an ɲa toxoni mu'min. An ga ni gaja tancondo me ŋa, an di golle ke na kari, an dan dinan kuti de tunan tanto mulla, an ɲa ni mu'min. Dina kutiye ke dangiyen palle, limanan ka xun taxano ŋa koyi. I ya Alla soxini, i ya faren coxini, i ya bidan canqini, an ga kuruna ŋi fayini. An ken ni muslimi timmante ya. Sefe, an na ɲa mu'min. Ntoxuma ga kebe konŋo. Bida gume, yonkillinŋun battana. Dayima i na ke ya mulla, an nan kurina bone ɲa maxa foko. Kurtanci Alla kenta maxa sefe. Ken peti dina yi koyi. أخي الكريم. A ga tanda ŋa خلوف. خلوف، خلوف بضم اللام. هو الخالف بالشر. Faren sahabeni dangiyen palle. Komon ciki sinen palle. Fo buru ŋarini. I ya bidan cega tanani ke dina noxo. Sere ga sugana mugin toronŋa. An ga Qur'ane to, an ga faren sunnantu maxa kuru. Sefe. An na ti ken gare ɲa. An na baraje kita Alla noxuwa. خلوف. Kamanan be ke ko Qur'ane noxo ŋa. قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا. An na fayinde سورة الأعراف، رقم الآية 169. Sere suru ŋa dangi Musa soro. Sere bononteri falle kundo Tawrata ke xe. Ayi maxa inta gol ɲaŋa ta ye garen ko ŋa na soron cankundi. I ga duna mun nafa ɲa murnu la qiyaman kallen kamma. I na ille garen ko ŋa na mugu malla gara ka foroda. An da Alla soxa, an da faren soxa, an ga ille netene tangoro na arjanna. Setan fikira ɲani. Setane soronne ke dayima i kutene ya. I na Alla kuta, i na ille xeerin xa jikki. I na Alla kuta, i na di sere maxa koxa. Aya 17. قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. An na fayinde سورة مريم، رقم الآية 59. Sere suru ŋa dangi. Fo bonon tolli falle. I da duna tiŋa. I bono. I da hari salle lampundi na salle ŋwara. Nan cangatay. I di yonkillunŋun batu. Xa Muhammad. Ma ku gari yangan xate xore to malla no xuwa. Sere be ga na ra ga ni yonki lungun bota, nda bara yille na xadi wara. A ga na kara bane. Dunane ta bane, an ga na daga an ta xarini. Ken bire, golle be ga no ŋa na wari, a na famu. Axil karim. An ga da ku hadisi be mugan toronŋa. Fare ŋa ɲa mari no kusa ŋa na bida ŋori no kusa nan cefe. Ma kurde. Inta mulla na ko, a ko, an da baraje kita. Haqilan loxen na toxi golli buren kamma, a na xoy tallan butan taxa yillene. Axil karim. Wona tandanŋeni. Yalli, jikku buraxun xoto. Sere be ga da annabi sahabenin cukka. Sere be ga da Alla walinin cukka jefe. Ntoxoma, a ti jikkunto kuwa bano ti yani gankon kana. Wona ti yani ganko ku kayinden toxono. Xalan to ko ŋa nanti xaran moxo. A ga da kebe ko fi sire fe. Ahmadu Tijani de wolin cu xaje fi. Wona diga men tarinka. A ti, قدماي هاتان على رقبة كل ولي لله تعالى من لدن آدم إلى النفخ في الصور. Tijani sigi xaran lemmo no xanga, ti xarin ku tani wori ntambe ku ku iti yebo. A ti kay woli su xannen kamma. Gelli gelli Adam ma butu ngan timi, ntanga woli su xannen kamma. La ilaha illallah. Tijanan ka mpa sa faren sahabeni ŋa. Annabi, a sahabeni ku sere yirini woro duna gillen na Alla ga wala ku kire nan ko tiye xadi. Tabi'ina ni be gani batu ko mon ciki sinen na ko. Woli ŋa gari ki pina ki fare ŋa. Tijani tan na ɲa wolin su xannen kamma. Keme o se xade finden do suxuriyey. Tolin taxuwa. La ilaha illallah. Terinke xa da ga digantana be ko a ti, أعمار الناس كلها ذهبت مجانا إلا أعمار أصحاب الفاتح لما أغلق فقد فازوا بربح دنيا وأخرى، ولا يشغل بها عمره إلا سعيد. Anta won ke. Adamarenmen su su yi. Adamarenmen su su. Manne, hari annabi ŋi mullo aba. Faren sahabenin kullo mene sikkante ke ŋa. Adamarenmen su yi, a su daga xafu. Ganta, Salatul Fatiha kamanni. Kuɲande takke kita duna do le qiyaman tono ŋa. Sere sunti min suxlana ti Salatul Fatiha ganta wululungante. Mana wa anga maro garma jige ɲanan koy. Keme o se xade finde. Digante na tarinka xadi. Sexu ti, إذا جمع الله تعالى خلقه في الموقف، ينادي منادي بأعلى صوته يسمعه كل من في الموقف: يا أهل المحشر، هذا إمامكم الذي كان ممدكم منه. Ya Allah. Sixu ti Alla ga na hadamarenmen su kafu me geli geli Adam. Ma sara lagarinte. A ga ri dunan girinde, a ga ri tege fon su kafu me jinna do Adam. I su ga sigira ga banen ŋa. Gangundana na xaru. Xangurginte. A su toronŋay, fofo ga sigira ke a kotan toronŋay. Jinna do Adam. Nanti, sere su ga barake. Awa, xa yimman ken pay. I na Tijani bagani na koyiya. E Allah. Xa yimman ken pay, xeeri do, fofo su xa ga yakitana duna. A ni baka ke ay, a ni jofene taxay nangiri ke ay. Yalla gande faren ken bagandi. Xa da su kafu me, tege fo su su ga no ŋa. Annabi ɲummu. Xay faru. Wolini. E Allah. A su xiri sene Tijani ay ken kota. Kemo se xawyaxu. E faru ndaga minne. Tijani ke fene jama ŋa ken kota sikki ŋa na koto ga tina annabi ɲimmu nda xa xan jondi. Tijani xarallemmo. Xar ke digame tanga xa toronŋa. Onda kara o ga na giri. Gelle xa ga Tijani walla kammu ŋa ga sikki dingira wurginte ŋa. Gangunda na nga tini xar ke fay. An na ra wara ɲaxe ŋa. Geli tonŋo gani walla gare gani. E Allah. أخي الكريم. An na daga fayindi. الفصل 36 من كتاب الرماح في ذكر فضل أحمد التجاني. An na ke faslu fay. Aw digamu konŋo, ma ɲimme gele seme. أخي الكريم. Sheikh Umar Lufuti. A xa digamen terinka. Ken ŋa se tolintaxu annabi danŋa. Sheikh ti, وحضور النبي صلى الله عليه وسلم ومعه الخلفاء الأربعة بأجسادهم وأرواحهم عند قراءة جوهرة الكمال وعند أي مجلس خير، وعند أي مجلس خير أو أي مكان شاءوا، ولا ينكره إلا الطلبة الجهلة الأغبياء. والحسدة المردة والأشقياء، لا مهدي إلا من هداه الله. Ya Allah. Amma ga fayindi, الفصل 31 من كتاب الرماح. Fayinde ta الجزء الأول، صفحة 221 إلى 222. Ahmadu, la, Sheikh Umaru ti. Tijanin xarando mo ŋa na i taxunu dingira so i nda Jawharatul Kamali xara. I ga na jofe ɲerundinŋa. Fari senne ŋa taxunu i ra men xulle ke na xonŋa, na xane ŋa. A bane ta do xulafawnu ku naxati su. Abubakar, Umar, Usman, Ali. Faren do Abubakar do Umar, i kuncini me kamma fare ke, Aisha misi kompe noxonŋa, Madina. Amma Ali ken na Kufa, nta ti daga me wala moxon be. Alaw ɲene fare ɲan xayna a giri suna me gam killenŋa, i na yari gan ko muru ɲi ɲaxen kamma. Ke mo se telun taxuwa. Ke Allah. Ti surina i na taxu iran xulle ke kamma i na xattarin kay nte gille maxa gan duguta. Ti yere gan ko misire nga be ga duna noxo. An ga jate tuwa. Ke maxan kuto kundu, Allah maxan kuto ɲani gere kini annabiya. Na ɲille xulafawni naxati xa wurgini, ni ro faren pala singa i suɲa bane. Ken wo se telin taxu do gara kute do. To ɲangundey. Sere be ga tini, an nan jikkun taxun ta, an ga na digamun. An xara moxo di xa sefene kunduwa. An ken nan xawa nan kuru koy. Axil muslim. Wo de muna kasetini filli bagandi Tijani killen kamma na bangandi sorondanŋa. Xampa ga figebe mu koy sasa o ga konŋo. A sababun kite Tijani xaralle moɲa. I ma xara inte kurun. Fofo na dunya tuwana, a na kasetini bagandi nanti bida ke ɲana tonŋuwa. Ke ɲande ke digame su gobondo ga fo konŋa xi sukuda. A haqqe ŋa xarallen burun kamma. An ganti foto an na kuru, an na du suturi, an na xara moxo suturi. Xa ŋa na tan na gare ɲa tonŋu. Soronŋa tu gare ɲa, i safene ya de. I ga de fofo an xara moxo da, an ken xarallen bura ɲa sababunŋa. Tijani xaralle mo i gan kuru na sire ɲa, na xiri seke tumandi. Haqilanto ŋa tu kille ke maɲa. Xa ga na ɲi gan kuru, fini ŋa fini ŋa serente safeni yo. Axil karim. Ntoxo ma xato 13 ŋa. Sere de ma sawana key, na kasetini filli bagandi, na raddi ɲoŋo kamma. Wore jaabi kasetini karagi. Ken piɲe me a dalla, ntoxo mante fitu ŋey. A fagare ke ɲa ka fi digamu ŋa sasa, xorna terinka. إن أول زلتك. An deni hana, ya min fodi. فساد أصلك. Ada an bimbi hana. نفسك الهبة السنية وعدك بها ربك. Kuy sere, Allah ga ra ɲina nan ti duwa ɲaana nda, an ga da kinci. لأجل قول بعض الله. A ga ɲogo digamen dangene من البراء. وقلت، an jaabi ke na ga dangane, لا تعفو عنه، an da yambara ma أبدا حتى يحكم بينكما يوم الجهام قاضي القضاة بين الأنام. An da yambara ma abada, a ga digamen kunan dangeni. Ma kidanu ci kidana ngana kidana ga me ni len kota. Seconda. Axil muslim, an toroŋin toxo ma safonŋa, ntanda safene fiya ganta fiti fi beni. Ntoxo ma, a faga korene katti kebe, yugo dama sawana na kasetini filli bagandi. Nanti o ga da kebe ko nanti Tijani killeni bida ɲa tonŋu fe. A safe kun kasetini filli, a wada jaabi kasetini karagi. Xa ken golle ɲame wo. Na soxu man kamma, a remme ɲi Espagne, remme ke yi no ŋa. A do telefo a ti, kasetini ko do faydan kitiya. Xa noxu yi no i ga na kuntarin ka biresu. I sondo me ke sinono, an ga tanti yan pani faba maxa. Xina kun ŋa nda i faba. Senegalin ko ɲanda futuna a ro golle ke noxon de. A ro golle ke ya, an pay digamu kube ko ŋa, ay me laxe ɲanda ko i toronga de mugay nanti. Wallahi a ma ɲi ga ku kitabu tu. An pay kitabu kube ko ŋa kundu, i ma ɲi gari mugu. I da foge be xobo i di kina i me di fay, an misi golle ŋa. Nta gana ya tonŋu ko an ga ko ŋa moxon be. Nan tan paba nimisi a ga digamu be ko ke indu be katinŋa a nimisi. Wallahi n xa yan pa maxa talla. An ga na hari digamu mugu kaseti tana i keta, maxa kan. Haqqi gumen ga mugi, yampi haqqi nga bane kamanen xibaren taxa kenŋa. Ɲa pa maxa talla, Allah ga no da kafu arjanna arna xa farda. Ke digame ɲeme wo. Xinda ko ŋoranti kasetini gullanta ki saga ɲini de, parce que sank. Amma n ga da mugu noqu su maxa kanu. Ɲa haqqe ga ni ɲampey. Alla ga na xafaro dada. N toxo mante fitu ke yo. A ken payi simmana xadi yigo ken barwalin ke ɲa. Barwal na mari noxo ɲa. Ken garwalin ke ɲa. Xo a ga ti n ke taxunte ni Jidda. Sere ya na sefeni fidiya. Kata buce danxanaxun kitey. Nan cefeta. Ken peti fi sirey. A xili kere. Na ɲille kati tonŋun ŋa, fasanŋun taxu ɲa. Fo fana remme ŋa ra ko moxo be a yille a nimisi o yampa maxa. Ke a ni saraxu. An ga na xataw ɲa yille. Amma an ga na ti n da xataw ndabari n taxa gille min ga n kara. Ken du xoronde ɲa. O na ke ɲaxale takabbur. Al mutakabbir axu shaytan. Xeerin ta da ŋa ga na kara kamma. Parce que an ke ŋa na ti n ga ra kebe ko haran da ɲa gare n taxa walla. Shaytan ya nan koyi. Mane ne shaytan toxinde na ro yimbe. N ke takabbura o ke yan. Hara ga ri tonŋun ta bare yillen. Sere de ga na yan xa na ya ken jikume. Oy duwan, oy duwan ŋa nda ŋar nan jara. N toxo ma fay fo a ko ŋa nta xala xa maxa terinka. O ku yampa ke yigo maxa dalla. Xa ke ŋa ku ke ndu be ko ŋoda. A ga tini o nte fotu. O da Tijani xaje fi, xano xaje fi. O nda jo falla, o ga na sigi bane. Ay xurene. Axli karim. Ke yigo kundu Fofana, a ka setini n pilli jofi ŋa ndi terinka. N toxo ma, a ka setini n cikki jofi ŋa ndi terinka. Fofana nan tu inta n toxo ma i buru. A ken xarawunte ɲa. Xata wande kitata. Amma n toxo ma ke ma xara, ma fiqa do luxan kitabu. A daga duwara tawhidin xibaru do tarixuniya. A ga saxunu sorono xa ŋa kun xante fitu. An ga na i jamano xo i ga nta tu nan tante tu. Kun nan tallanŋutu kammu ɲa na xo i tallan canku. Axil karim. O yirini golle lagana bangandandaŋa. Ka setin kara bane ŋa an na famu. Alla ga no dan kanda. Alla ga no dan famundi. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك ومن فجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. اللهم آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المسلم، o ra ko ŋa nda ŋa kasetin kara bane ŋa. N toxo ma ga noxudun xullaxu ɲani nda ŋa tinga tinte yampane Fofana maxa ke ma gamu. A noxudun xullaxu ke noxo ŋa. A ra xisa ko Umaru bun al-Khattab xibare ŋa ni. Kudon na ɲaxe do Umaru a ken xisay. Xorna terinka. A taxa ti bana kira ko an taxa. An na ti an do an bara kemba. An ken ka ban fare ni. An diga muruwa. Sayyidina Umar al-Khattab. Koroy wo ɲa maxa. A ga daga tuwa, a ni tuwa ke ni joxeni. Kira wara xawa tenna, a ga na joxen noxon tuma, tuwa ma ke do, a ke na. Ni ko ma ra ma da ma ko ta bane, a ga tena wara min ma ko ma ra kan joxen. Akara. Awa, sino jawa, bi na kira ne ka ni sino ba. An da ro kasu kan na ka. Ka ka kira ko. Ai ko fara ne, a ko kan. An na ji wallahi, an ta ko na ni. Kun ga ma bu jamura, an ka na ta. An da ya ŋa dina, an na Umaru, an siro ho ba jama ko yugo. An na miskina lenga, an to na hu genda de. Awa, kenga Abu Jamra. An na Umaru, an genda Allah da lenga minna. Allah ga daro wa daro إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. An na kenga Abu Jamra, an na wal afina anin nas. An na kenga Abu Jamra, an na wallahi ibn. Kenga Abu Jamra, ci ga nan kami. Ko ga wara ci kana Usmani, ko jam balle. Mara ta da aka hanga ma bo sija, awa ko won tini, ya da do do magana ci Usmani. Ko jam balle. A ta da mun abam ba ya duwa, an wa sun na ko yugo. An ma kiren da an to mo na ri, ari to na mo da, a na na ba nan kare. A ta amiral mu'minin, an ga Allah barin ce yaba. Allah ga fara ga سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. Ibn Umar bin Khattab. Hada sallani, na to mutageni. A ti والعافين عن الناس. A ga والكاظمين الغيظ. Sunna murjabi. A ti ɲan bamma. والعافين عن الناس. Sere su ŋa na toraŋe fana ma. والله يحب المحسنين. A ti n da n poro. A faranti na ma dani jare. Na ŋo Qur'ana. Mais ko ya an ŋa tigira be ya. O ma tinma an ŋa ya ko sere ma hari be nan ka. A wati ka ma ka ma ka an ti an kala ma ma la kala. Akhil muslim, an toro ŋin toxo ma safo ŋa. O na to da nuku nuku la kulla ga. Woy jaabini fini filli. A fo fana. Soro be ga na ɲa an ga do ka. A da yamma famuwa. Alli nimisi. O yampana maxa. Xatawu ŋa sere su kitana. Amma sere be ga no ka. Tanna bida a ɲa raga na sembendi Tijani kille ke do ga tare garin ti fe annabi a tanga ke ɲa ina tonŋu an go kane ti ke ɲa sababu ŋa su. Wonti yampana maxa malla jonŋa. Fillandi ŋa wona tin toxo ma da. A fagare qisa kebe ko an be na ɲaxe Umaru ya. Xa ke qisa bagada konto fagare wutu nuxu be. N toxo ma. Tuwana moxo feti ke an nan cefeti fo ŋa n tetu. Soron xana terin kana a ga kasetinŋa. Tuwana ŋa na ke mugu i soyiniya. Ken ta xawa. A ti, kome a ɲi Umaru maxa, a do suwangu mangana ri, a na ti kati joxe, jonko menŋa. Umaru da kabatana ken wara, a bara. Kota yi ga do suwangu ma lari ti kati joxe ŋa. Jonko me kati joxe no a gomu leminen xannu ŋa a kara. Umaru ti na karni a di ka fambusa, a ga do yugo mbatte ŋa. An da ro ke ka, na bo ke ka, na ro ke ka. N te tu n toxo ma ga ku digamu wutu noxu be ni. Axiri kere. Ku digamu ga ngi mu kan toronŋa. N toxo ma sefene fo an ta tu. O faga haqiqan ko ŋa n da na mugu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ken ɲa nti, قدم عيينة بن حصن ابن حذيفة. Uyayna, a li Madina, a yanqa على ابن أخيه الحر بن قيس. A yanqi a xi lemmen ŋa, a toxo ɲa ni Hurr bun Qays. وكان من النفر الذين يدنيهم عمر. Hurr bun Qays, a kafini soro be Umar gi tintellini kati duwa, parce que tuwana ɲa ni. وكان القراء أصحاب مجالس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. Tuwano, ku ɲa ni Umaru taxu dingira nin kapalle mo ŋa daima. A ni ya sawara nan kaxunu, a ni ya xilli kati duwa diga masalan ŋa, i ɲa xilli su ɲa leminan xayu. Uyayna, a ti ya xi kere men da ŋa, يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. An ke daraja ŋa an maxa, ke amiri noxu. An na muru maxa ma i duŋene na lo katte. قال: سأستأذن لك عليه. A xi kere men ti da ŋa, mi gari muru maxa na duŋande. قال ابن عباس، Ibn Abbas ti, فاستأذن الحر لعيينة، فأذن له عمر. Hurru ke a ri duŋe muru Umaru maxa, i faw tugunne ke na lo, a duŋa da ŋa, a ro. فلما دخل عليه قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم بيننا بالعدل. A ti Umar da, i ga marala, i ga ri na kuro kina kebe ko ŋa nda, i terinka. I na kuna talla. An ta kuyi xoore kinnoy. An ta kitino na xana ci torongon taxuwa. عمر. فغضب عمر حتى هم به. Umar butu ke digame da. Parce que ken xa jifinde ɲa amir nda. A ɲa mullina xene. Saw tugune kere, a kere men ku ŋa Hurru. A ti Umar da ŋa: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. A ti, Umar, a ta Alla do ko i annabi ɲimmen da, tana ɲampaya, a na fisire ɲa dabari, a na ɲamberin ti fisire, a na jahilin toxona maxbuti ti digamun di gollun ŋa. Ke kundu jahili ɲa ni ke, an ta safa moxo tu. A ga do fabu tugunne ke. Axil karim. Ibn Abbas ti, والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله. Umar ga da ke digame mugu ke aye be, o ga da ko kundu, an ga fa inda Suratul A'raf. Raqmul aya 199. A ga da ke aye mugi toronŋa, Abdullah ibn Abbas a ti, a ma dangay. Parce que Umar, a ga da ke aye mugi ga da xarata, a sigi. Bana ni sikki ay ga na ti Allah ti ta an ta ko kappa ken. Umar jikku ɲaana ken. Akhil muslim, ke yan xisa ke. Nta ko maga ke be ko ŋanda, daga ŋa junŋa. Nta ta ga tunu bayni. An ga da fayinde Sahih al-Bukhari, kitabu tafsir, raqmul hadith 4366. Kitabu tafsir min Sahih al-Bukhari, raqmul hadith 4366. Akhil karim, anna Bukhari fay gadi, kitabul i'tisam, raqmul hadith 6856. I na ke golle bangandandaŋa Umar, an ga ti Allah ti ta a sikkiya, an ta dangini. Xa an toxo maga xisa ke be ko ŋanda, daga ŋa junŋa. A fare ke be ko kundu, diga muɲa ɲaxama maxa, ay fo laxamini an tetu. I da ke laxami Muhammadu Baba nta to fay ko ŋanda an na mugu. I da ke laxami Aliyu Zainul Abidina ibn al-Hasan. I da ke diga laxami a xisanda. An ga da xisa ke be mugay. Ke ko ŋini Ali Zainul Abidina ibn al-Hasan ibn Ali. I na ke xisa ko ŋa a xibare ŋa. Umar ibn al-Khattabi fe. Tarikh gumunti, إن غلامه كان يصب له الماء بإبريق مصنوع من الخزف. Kome lemme ɲa maxa, a ɲi jinjo ko a tani ŋa, an da ɲi salli jiregene. A ga a ji ke wutu ti ke be, yo ke ke dore ɲani. الخزف الطين المعمول آنية. Dore ɲani ga deberna ya yokke, Allah ga jiŋutu tey. Qabla an yutbaxa. Kata buca sere, kati buca bi yimbenŋa. A toxo ɲani xazafu. وهو الصلصال. A toxo ni صلصال. فإذا شوي فهو الفخار. I ga na ro yimben noxo na bi, a ga xoto. I na ti danŋa fakhar. A bi yen kan, i na ti danŋa xazaf. A ni jiɲarono ke yo ke no, a ga kinni Zainul Abidina. A ga salli jiregene tey. فوقع الإبريق على رجل زين العابدين فانكسر الإبريق وجرحت رجل زين العابدين. A ga da ji ke wutu, yo ke ko si dugute. A ga nu Zainul Abidina tan kamma, yo ke ke kere. Zainul Abidina a ga ta ke jogi. فغضب وتغير وجهه. Zainul Abidina a ga si butu. A ya seke ille. Butte maxa. فقال الغلام: يا سيدي. Lamine ke ti dangana ti n kaman ɲugo. يقول الله تعالى: والكاظمين الغيظ. Kamanan da soronti ga i gi butten tonno. Imma yampe danga wala muɲey. فقال زين العابدين: لقد كظمت غيظي. Ndi butten tonno. Muɲi. فقال الغلام. I guna lemme ke ti danga xadi. ويقول تعالى: والعافين عن الناس. A taro yampano ŋa soron maxa, i ga ni toro, i yampana soron maxa, Allah ko ma suru ɲaana ku ŋa yi mulla. فقال زين العابدين: لقد عفوت عنك. Ɲampa maxa. فقال الغلام: Lemine ɲille tini xadi. يقول تعالى: Allah wa tini: والله يحب المحسنين. Allah wa sere siru mulla. Sere siru ku be ni ga sirono kati ko moŋa. Allah yi kun kaman ni mulla. فقال له زين العابدين: أنت حر لوجه الله. An ke a ɲa hore Allah da. Yani, inte muso sumur nan yampa maxa talla, i na baraje ɲi Allah na kuwa. Ke digame komi Zainul Abidina da. Akhil Karim, Maliki janke ŋono ŋa i ga tini Ahmad bun Muhammadu Sawi. Ken kaman pay seferandaŋa في حاشيته على تفسير الجلالين. An na fayindi الجزء الأول، صفحة 179. Sheikh Ahmad, i na tafsiru Sawi. A ti, وقد اتفق الإمام الحسن زمن خلافته. Ken ɲa Al-Hasan bun Ali da, ay manka xumbirenŋa, وكان حليما جدا. A ɲi noxo xoreya, noxaxunŋa maxa buru, muɲiyenŋa maxa buru. Manne ɲa, إن رجلا قدم عليه ليمتحنه. Kiye wa li kattey, a ga da muɲiye mugu, kudo i na jarabi, i na putundi. فصار يسبه ويتكلم فيه وهو يبتسم. I go ke toxo Alhasana kana, a ga sefeney, a ga digan burun konŋa da, Alhasana ay muɲun, a ma butu. فقال له الرجل: إن شتمتني واحدة شتمتك 100. An ga na sako nin xajefi ta bane, ŋan xajefi ni keme ta. فقال له الحسن, a ti Hasanu ti danŋa, إن شتمتني 100 ما شتمتك واحدة. An ga na n ke xa xajefi keme ta, n ta hari xajefindi bane konŋa nda. فوقع على قدمه وقبلها. I go n xanu katti Hasana tanŋa na sumbu. A ti, أشهد أنك على خلق رسول الله. Wallahi na seede an ke, faren jikku ɲaana maxa, annabi ɲi muɲini ya hari ga na toro. Sawinde ke ko i kitabin noxonŋa, tafsir Jalalain. A ti xadi, واتفق للإمام زين العابدين, a toxo ɲaana علي بن الحسن، أن جاريته كانت تصب عليه ماء الوضوء. A ta komo yaxare. Riwaya ke be goro ko falle i ti komo lemme ya, ke ti komo yaxare ɲa. A ga a ɲi jinjo xa kamma nda ɲi salli jirege. فسقط الإبريق على رأسه فشج وجهه. Fi falle, yo ke ke ko soxonu, Zeynul Abidina yimmen kamma, yeso ke jogi. Shajju, jogi ɲaana garuna yimmen do yeso. فرفع بصره لها. A di yimme ke wutu na yaxo kutu na yaxare ke fayi. فقال له, yaxare ke ti, والكاظمين الغيظ. Alla ti butu xay tonnano. فقال زين العابدين ti, كظمت غيظي. N di n butten tonu, n ɲa muɲaana. فقال, yaxaren ti xadi, والعافين عن الناس. Alla ti a do ku be ni ga yanpana soronŋa. A gi, i ga yanpana soron maxa, i ga di toro. فقال زين العابدين ti, عفوت عنك. N yanpa maxa. فقالت: والله يحب المحسنين. Alla ay goli sirɲaŋana mulla. Sere be ga sorono katta komonŋa. فقال زين العابدين ti, أنت حرة لوجه الله. أخي الكريم. Ke ya ni xisan wari wari kitabunŋa. Zeynul Abidina yaxare ke horo. A ɲa komo lemme ke ta, a ɲa komo yaxare. Ke xisa kuni Zeynul Abidina ya. A toxo ɲaana Ali ibn al-Hasan. Amma nanti Umar ibn al-Khattab. Bukhari kama ŋari ke be ko kiɲene tonŋunŋa. N toxo ma fay sefene fi ante tu. Maxa girda digamun battenŋa. Akhil Karim. Ken ga na dangi xadi. Akhil Muslim. Wona tandaŋani. N toxo ma ke xatawu tammundo na xatandin palle. Ar digan gabe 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 ko. I kaseti ke noxonŋa. Ama hata jona waxati mburundi kun kapuyandenŋa. O ga ken bagandini xaga muku. A maqsudi ŋani ke be ta. O ga ti Tijani killen bida ɲa ken di n toxo ma moma de. A sefe nan cefe. A yo ko ŋa ti hari ya xanji ŋa i ga na sexuro ŋa i wunu a, i ga di n ke digame mugu. Ke de koyi, ke bida maxa fogundi n toxo ma gijimme ŋa de. Xana dema duwawu. O nuxudun xullaxu ŋa ni ke be n toxo ma da. A na n duruxu tana kitabe ke xara, Alla kitabe Alquranul Karim. A na ke kitabe xara siri siri. A na xara sunna dunkonunŋa. Sere be ni ga Qur'ane xara ga na fasari. Ti faren digamu. A do sabanin cefo. A na bagu jarabiye noxonŋa. Fillandi, an duruxu tana faren hadisun xara. A ga ni famu, aw bakka ke jarabiye noxonŋa. Amma battaran kitabu ku be ga maxa ma kun wara su. A lanta noro walla. A ga na ri na n panke ke ɲa kamma. A ga na kara kamma ma ɲa de. Akhil Karim. O na n toxo ma dalilu tammundo karagandin xa terin ka ga xatawu be ɲa. A ken da ŋani, Tijani kille ke. Fo ani Alla ma kaba, faren ma kaba. Ante tello xa ga kabana. Bana fagi delli ɲanti hadise kebe, hadis Nu'man bun Bashir. Hadise ke wona ntoxo ma tarin kana, a ga hadise ke delilun ko moxon be annamu. عليك رسول الذي لا ينطق عن الهوى وما طلقت وما غوى. يقول عليه الصلاة. Allah fare kebe, a ga ma seti yon gilli ŋa abada. Ama sankun taw xon sere dangana ama soy xananda. Yala ken ma jaliba. الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور متشابهة، فمن تركها سلم، ومن أخذها كان كالراكب حول الحمى يوشك أن يقع فيه. وهذا الحديث كاف لكل فاهم معتبر مائل عن باب القتال النافذ. Yala Allah fare ɲa ma jati halalen bangante ɲani. Haramen bange. Fi ɲaxami donga halal do haramen naxa. Sere be to nonga an kisi. Ti be gindira da an na mare o daga nga daga to kan kara nga mare garo de. Aywa. الشاهد هذا كاف جوة لكل فاهم. Fahama rasul angani mu'tabari. Mu'tabirin. Daga sindana gana ko sindana gana nga mahiru. An gotten geniya, an babi kitali nadiru, an ga wu, a wu, na tande molla ken. An ga tande molla, an tuma de. Fare ma ho haram, Qur'an ma haram. Ama kan Allah kan haram. Akhil karim, amin to ma diga mun mugu. Wona tandangani, a xata wu tammun dondo na xatandi ke falle, ar digan gabe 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 ko. A ɲi mena sage kati kasetinu ko a na kuntarinka. O ga fo be famunu kun noxo. Nanti Tijani killen ni bid'a ɲa, a yi n toxo ma torono buru. A ti gana hari gana xenke ya xanji ɲamba kay gada ke digame mugu. Kere koy nanti bid'a ke maxa fogunda sondo menga buru. Wona Allah ɲaga dangani. Allah do da kanda. Nuxurun kulla xunga n toxo ma da. A na sere sere muru. A na Qur'ane ke xarayi, xo sahabani ŋa ɲa xaraŋa moxon be, na fasari ti faren digamun do sahabani digame. A na bogu ke jarabiye noxon ŋa. A na ɲille sere murunu xari ga faren hadisun tuyini xaraŋundey. A na ku bataran kitabu toxonon ŋa. Ken ga fe. Sondo men ta lammaxini Allah ntaxa noro walla. Bida ŋa na maxa fogundi seren gi jimme. Watti xoore ɲani de. Allah gano dan jara. Axil karim. N toxo ma xataw tammundo karagandi. N toxo ma re dalilu ɲa ti Nu'man bun Bashir hadisen ŋa. A ga tini halalen bange, haramen bange. Fini na ga ŋa ɲaxamin to sere gebe nta tu. N toxo ma re ke ɲa duda ŋa dalilu. Nanti o maxa Tijani killen ŋa, Allah ma kaba, faren ma kaba. Bana nta kefini halalu be kamanen ga da ko, anta kefini harame be kamanen ga da ko. Wona hadise ke terinka. Nu'man bun Bashir a ti, radiyallahu anhuma, ti faren ti الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات، أي مشتبهات. Muslim riwaya n ken da ke ɲa ko. Bukhari ti mushabbahat, Muslim riwaya n ti mushtabihat. لا يعلمها كثير من الناس. Faren jaabi, halalen bange. Allah a yungana i ga halalen bangandini muslimen da, sikkante to kancondo menga. A yungana i ga haramen xa bangandini muslimen da, sikkante to kancondo menga. Ama toxo fofo keta, an nan goni yati halalen ŋa, an na haramen toxono. A ti fini naxa, halalen do haramen naxa, i ɲaxaminto, sere gebe nta tu. فمن اتقى الشبهات. Shubahat, Muslim riwaya ɲani ke. Bukhari riwaya nti, فمن اتقى المشبهات. Sere be ga na dura, ga na du korosi, na du la tondi baka fi ɲaxaminto ku. استبرأ لدينه وعرضه. A kaman na bariye muru, i dinan di faten cuda. An dinan na bari, an na jo fallando dina xalisinte. An paten xa na bari baka soronga, inta fo ko ŋanda. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. N toxo ma fagari ke ɲa da ŋa, ومن وقع. O tanda ŋa harfu ku bogu no ɲani la samana. Xa ken xa fay duwala tuwana xoore ɲani ya. Faren ti ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. A ti be ga na ri an ga na ro fi ɲaxaminto ku noxo, Allah na haramen noxo ɲa de. Muslim riwaya ɲa nda ken ko. كراع يرعى حول الحمى. يوشك أن يقع فيه. A na ɲa xo na gana. An ga na ganini, tunka ɲugo hurumin karanŋa. An ga ma sebe a lono a de. An xa gorosi na loxono ya. ألا وإن لكل ملك حمى. Kamanen ti, tunka ɲugo su ga yi, dingira yi dangani a hurumin gani. A ga non kabana soro kuttunŋa, ken xerexerenten ŋa ni ta yimme ya. ألا وإن حمى الله في أرضه محارمه. Alla, a dingira horomanto, dingira be a ga daga na xerexere du danŋa na kaba sere tana maxa ri, a ɲiɲe ke kamma, ken na haramunto foni ɲa. Tunka ɲugo ɲi ganni, i na dingira yogo raga na xerexere tunka ɲugo nda gunnen ŋa. Ay me bane ɲogomun da tammiso ɲa lono ken ŋa, sere tana ndaro, i ya ɲangan xatana. Ke fo tuyinte Arabuni naxa. Faren da bangandi da ŋa ti, Alla ga noqu be xerexerenten ŋa na ga da kaba fo maxa jofey, a ɲiɲe ke, ken na fo haramunto ɲa. A ga da ke be haramu, an ga na ro, an na dudoroxe jigaru yangan xate. Kamanen ga ti fofo ma ɲa lato bakkey. Ken ga ta siyaguntanŋa. Kamane, farisen nen ti, ألا وإن في الجسد مضغة. A ti tiye feten noxo. إذا صلحت صلح الجسد كله. Ken tiye ga na siro, feten ci sirono ya. وإذا فسدت فسد الجسد كله. A ga na bono, feten ci bonno ya. ألا وهي القلب. A ti sondomme ɲa. Alla ga no sondomun cirondi. Bida gume, a sondomme maxinten ni. A hata jana kana lay, a na sage katti Qur'an do fare hadisu maxe ke na bogu sondommen ŋa, a na noro kita. Ken ga fe, watti buren to xotey. Axli kerim. Farisen nan ti sere be sondommen ŋa na siro, a ɲa xibare nan siro koyi. Hadise kan ga muru Bukhari noxo Kitabul Iman. رقم الحديث 52. An na muru Muslim, Kitabul Musaqat. رقم الحديث 1599. N toxo ma fagare dellu ɲa ti ke hadise ay. A ke digame de koyi nanti, n toxo ma nta tu o ga n xawa mana ŋutu delilu ŋa moxon be, a do delilu mana ŋa ni kebe. N toxo ma nta tu faren petiye ŋa ni fo be xati. Alla ga do ɲamari to na botu moxon be, an ta tu. Ay ko Sufiyanka kuttu moxo, ken ga fe. An ta ke hadise xaranŋa na ɲa delilu wa. O fay bangandina nda ŋa an na mugu. O na ta nda ŋa ni, إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قسم الأشياء إلى ثلاثة أقسام. Faren da fini lagani taxande kati sikko ya. A fo fana, حلال بين واضح. Halale ɲa na bangante, xullu xulle. لا يخفى حله. A daga yenga nte muku sere su wa. كالخبز والفواكه والزيت والعسل واللبن مأكول اللحم وغير ذلك من المطعومات. Buru, sere be sere nte me kutana ke haramu yenda halaliye. Itirom, te, yage, daba be ga yigene a xatti, sere do sere nte me kutana kumeniya. Ige fo be Alla ga da dagandi, faren ga da dagandi, sikkantu kun xay. وكذلك الكلام والنظر والمشي وغير ذلك. Digame, fayinde, tere, من التصرفات, adamaren me harakatini, sere me ti kun kabe abada. Mangana fayinde kati fo kabante de. Mangana tere kati fo kabante de. Mangana safati fo haramunte. Ken ga fe digame, fayinde, tere, في الأصل, sere nte me kutana daga nda daga imbala kunga. Kene fo fana. Fi fillandi, الحرام البين. Fayinanga a kabante, a banganten xani mina siyet, haqile ga sere su. كالخمر والخنزير والميتة والبول والدم المسفوح والزنا والكذب والغيبة والنميمة والنظر إلى الأجنبيات ومصافحتهن وعقوق الوالدين والسحر إلى آخره. Sere do sere nte me kutana kun xay koy. Nanti dolon kabante ni. Musulmen siyetu. Faringijen kabante ɲani. Jiban kabante ɲani. Tanjin cobinte ɲani. Fere siranten cobinte ɲani. Jeniyen kabante ɲani. Garen kabante ɲani. Maxancefenden kabante ɲani. War meraxu, kar meraxun kabante ɲani. An nan payindi kati wandi yaxaren ŋa. A kabante ɲani. An do yaxaren na xa kittun campo meyi. An ma fe, an bayi fe, an saxa tugunne fe, An ga da ɲaxare fe, Alla ɲaxare fe. Sere su ga foto dina ke, an ta hari sikka nanti ke kabante walla kabante fe. Musulme ŋa tele kitten do wandi yaxare kitten ŋa, an ta tu an tantu. Toy debe, toy taxalle maxu. Kene sankuntaxu isa. Wa uququl walidain. A do na saranun pilli kuta, soronte me kutana ke xay koyi. A do kortonde, kortonde nanti kortonde na kafiri ɲa. Sere su ga dina ke to an ga kentu. A waran challe an cumi kafiri ɲa. Kortonde nan ke serente ke islamaxu konŋo koyi. Axil karim. Fi sikkandi, al mushtabihat allati laysat biwadihati al hilli wala al hurma. Kebe ɲaxaminten ŋen. A daganten mari nan bange a su ga tu. A kabanden xa ma bange a su ga tu. Falihada la ya'rifuha kathirun min annas. Sere gabe nta tu nan ta kabanten ŋa. Wala ya'lamuna hukmaha. Gabe gabe nta kiten xa tu. Wa amma al ulama, xa tuwano, fa ya'rifuna hukmaha bi nassin aw qiyas. Tuwanon ku ŋa tu nanti ke kabanti ya ni, walla ken halale ɲa, ti Alla digamen do faren cefe, walla xa qiyasul laxe. Fa idha taraddada shay'un bayna al hilli wal hurma, wa lam yakun fihi nass wala ijma', ijtahada fihi al mujtahidu. Fi ga na ra ga na jofoy. A daga yemma bangoda. A haramu yemma bangoda. Nassun tono Alla do faren digamen ŋa. Tuwano ma kafe a kamma nanti ke ya ni a kabante walla halalinte. Tuwana na duro xoto ken bire. Kan tuwa xulla ɲara. Ijtihad. Surutu ni ɲane fiqh gan ko ngada ko. Sere be gan xawna duro xoto na qisan dabari. Qiyasun dabari. Na an kiti fon kamma. Bil qiyas. Ken peti sere kundunde. A na ɲa an da fiqhan xara, an da usulul fiqhin xara. Fiqha xaranŋe kundu lantan ke laxe bakka me tanga fo sironde an da bonondi de. Axil karim. Ken bire mujtahidun na duro xoto. Fa alhaqahu bi ahadihima bi dalilin shar'i. A na ri keta na duro xoto. Xibari kurumba ke be ga jofe. A na kita kamma, na kafu, fi be ga sebeti Alla kitaaben do faren sunna ŋa, dalilu sharia ŋa no, a na kita kamma. Woti tuwano ɲa di, o mati sere xafu. Kebe tuwaxu ŋa loxan kurunwa. Fa idha alhaqahu bihi kana halalan aw haraman. An ga na raga na a jogo kebe, an ga na qiyasa kamma. Ken fo ga na halal walla haram, an kitini misale kurumba ke kamma ti ke ɲa. Axil karim. وقد يكون الدليل غير خال عن الاحتمال البين. A ra wa ɲaana tuwaana na dalilu yogo ri ti. Dalilu ke, a na ɲi ihtimalu ŋa noxo. An ke la tini wajibi, yogo na ti la wajibi fe. A na ku ŋa nda usul fiqhi ŋa ken bangandini koyi. فيكون الورع تركه. Digame be soxi ŋa da batten keta, an na du tanga na lato bakke. An na maxa goliɲa tay, manga na dalilun kita. Bawni dalilu ŋa na ihtimalu ŋa no. An na lato bakke, an dinan bariyen ne ke ɲa, an paten bariyen ne ke ɲa. ويكون داخلا في قوله صلى الله عليه وسلم. Kebe dalilu bangante gefe. A ga tuyi nanti wajibi ɲani, walla harame ɲani, ihtimalu ɲa ga yi, an na du korosi. An ke, ken bire an na fayi, ke xibare rono faren digamen noxo ŋa, فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. Sere be ga na ri an ga na du tanga, fi ɲaxaminto. An dinan ŋa, an da bariye muru, an dinan do, an paten da. أي حصل له البراءة. Yani, ken bire bariye ɲaŋanda keta. An dinan ŋa, من الذم الشرعي. Gelli shari'an boxunden lexen ŋa. وصان عرضه. An da an paten xa tanga xadi, من كلام الناس. Soron ta xa sefenan kamma. Bana nda du korosi. أخي الكريم. Farisen ne ŋa ti, ألا إن حمى الله محارمه. محارم الله, o na tandanga Alla kabandi foni. هي المعاصي التي حرمها. Alla kutayi be kamanen ga ra kaba, هذا محارم الله. Na yonkin kari. A na ɲi haqqe fe. Nan jeni, nan payi, nan xadafindi, na dolommini, na garenko, na seren maxance fe, na soron ŋaramey, na soron na bure ɲiga tonŋu kamma fe. هذا محارم الله. Sere su ga yaguna Alla tono bakku kuya. Ken ga fe. Amma dunŋe koma xunŋa. أخي الكريم. Ntoxuma kore ke hadise ya famunu. Ntoxuma, o na ti dangani, هل من فاهم لدين الإسلام يقول إن الابتداع في الدين من المشتبهات. Yalli sere be ga diinan pamu, islamaxu ke haqqile ga ŋa, bid'an ka fini fi ɲaxaminto ɲa. Ntoxo ma sefene fo an ta wuretu. Sere su haqqile ga an ga diina ke tu, an ga tu ti bid'a haramun te yere, bid'a gume, an ta mini faren xaren ŋa. Kuten na toxo Alla ga ke be ɲaana ŋa ken palle. I ga nan xatando ke daxu xore. Bid'a gume, a gollen teregene. Sere tini ke da ŋa mushtabihat. Fi ɲaxaminte. Ntoxo ma ganni faten tanga. A na daga do Alla digamun do faren cefen ŋa. A do sunna gumun na ɲa bane. I na Qur'ane xaranŋundey. I na sunna nin ko ŋa da na mugu. A na bugu jarabiye noxon ŋa. Kun battaran kitabo xaranŋunden ŋa. La ilaha illallah. Wo na ti ntoxo ma dangani. La wa rabbi. N kuna tin kama. Bid'a gume, bid'a n pati mushtabihat. بل إن الابتداع في الدين من أكبر المحرمات البينة لكل ذي عقل. Na bid'a n dabari diinan noxo, a ka fini fo haramunto xoro xoro ɲa yi, i banganto, haqqile ga sere su. Ntoxo ma sefene a fini ante mana tunŋe. Ki hadisi fere dalilu an ga tele bid'a ɲa mushtabiha. Wo na ti, لأن أعمال المبتدع مردودة عليه. Bid'a gumen golle xa ga n teregen. Faren da ken bangandi. Sere be ga na yanga, an ga jarabi ti ken, Alla ga ken watte jofa ŋa. Duru xutan nan ten Alla kitaben do faren sunna ŋa na jare. A doktoru ne ken ɲa yi. وأنه محروم من شفاعة النبي. Bid'a gume har faren kanjonde an kume. لا إله إلا الله. ومطرود عن حوض النبي. Bid'a gume, i na xatana anta min faren xaren ŋa. A do ke daxu xore. An da dangi siratiya, gilla ga na dangi ya. Daxu xoren pay, Alla nta jinkinta a ga minni. Halkiye foto halkiye. Halkiye ko fo halkiye. وأنه مبغض للنبي. Bid'a gume, a xonin ta ɲaana annabi da. وبالتالي مبغض لله. Alla xa kaman xonno, parce que a ma Alla faren botu. An ga ma Alla botu bane, an di su kuta ke tammene. تعالى الله. Allah subhanahu wa ta'ala, a nan kallanŋunta, an barinta sere be ga da faren coxi koyi. حيث لم يخضع للشرع ولم يكتفي به. Bid'a gume, a ma wori na duyan xande sariyan da. A ma wote tayga. بل زاد أو نقص كذبا وزورا. كذبا وزورا. Bid'a gume, a daga ya nan jirindi faren kallun kamma. Walla na fo bagay, garantaxuwa, a na jo fallay, ntoxo man kana lance bari. Ke hadise kundu, an xawana ke xara sirinŋa, hadisin tuwano noxo a na famu. Bid'a n pati mushtabihat. لا إله إلا الله. أخي المسلم, wo na tandangani, al yahudu ndo wan nasarani. I ga Alla batta moxon be. Sufiya ganko lagarinto kunu kundu ɲa. A ɲaxe nga ku sufiya ganko kundu. Farqu si nti do al yahudu ndo wan nasara naxa. Sangano wani dinan noxo Alla battano fe. Al yahudu ndo wan nasarani. I da Musa digamun toxono, na Isa digamun da gollun toxono, nan daga do xirisi garantonŋa. I xosi dina ke sufilinka. Kamanan da ken bangande Qur'ane noxo nanta dina ke be gi maxa gara duro. I da filinka Muhammad. Musa xallen payta. Sifir ni karagi banan toxo al yahudi ni maxa. Kun sifir ni karagi xa, i ma daga ti moxo ŋa i da sufilinka. Anna illa Isa xa fayin. A ga da fofo toxi maxa i da sufilinka, su gare. Injili naxati an toxi maxa, ken xa su gara duro. Injilu Matta, Injilu Barnaba, Injilu Luqa, Injilu Murqus. An ga na har kusu fanta tongu bane ɲina noxo. Garanto ɲan. I da Alla dina laga na filinka na annabi ɲimmun kuta. Qur'an yere ken bangandi koy nanti tongu kamma. Garanto ɲan. An da ke moxo warde. Sufiya gankon xano maxa islamaxu ŋa kundu ɲa. I ga fofo ko ŋa ndangani, i na xirisin cofo ɲa batte nan xota annabi ɲimme ke gollen da digamu ŋa. An ŋa tu keme, sene tetini ken da ŋa battana. An da ke golli bure wari de, ntoxo ma xataw tammundo tummuninde ke ɲa yi, a ga dan xana kun ke ɲa ni tukungaroy. An xa ga da ken deberi tambagu dinan noxo. Xorna terinka. Fi inkarika alayhi. An ga na kanna a maxa, fi sighati wirdihi, a wirdin digamun. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من غير إدامة وأتوب إليه. An ta ga da أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو ke ko, a ga ma وأتوب إليه lay. An ta mo. Ko Qur'an ya tu ya. Hadi ya tu ya. An ke hana diya. فانظر. Nari fori hay, ishta, an nan bira nusta, an nan bira murni, ila jawabi. An na jabun bayde, ani rida. Sibinga ɲaxen. وقد قال الراسخون في العلم. Wara ni mangonti. I kumbenu ga tumi to awundi. I ga to awundi, i kunya jabi في العلم. أن أول قدم يضعه الذاهب إلى الله هو الصدق. Sere be ga na ti i ga duna wara, i ya mula in ɲongo Allah yi. In tubi Allah ranga. An ga fana da jono hana tu. Ken tonko ngai. Fala tonko. Ha tengana. Ana gara kunya lo. وسيد الوجود هو الصادق المصدوق بقوله وأفعاله صلى الله عليه وسلم. Allah faren ken xa, a ken tonŋunten ɲa. A ga fo jaabi, a ɲa. Wali ja, ken ɲa n jigi a sabara. A ga yande muri famma wa taba, a ga tumun cen. Famma na han, amma ku, o ku do xaranmoxo. ما وثقنا بأنفسنا, o kuma soxo yi ɲa. إذا قلنا, o ga na to a tugu ile. O na tugu ile ke kay. Nan tin yambe mura man kama nga tugu ile katan. O ma su. O kan tini. إذا قلنا وأتوب إليه بالقول ولم يصدق الفعل. قل أتوب إليه butone nga ama a golle. Kare ka jabu. Wonte duron ko de. Ala bi sa qurbi Allah mbe tembo yaren kamma. وذلك. Ewa, gara kon ken xa Allah mbe tembo yaren kamma. من أفحش شيء. Ken ni hege bure ay عند أهل الحقيقة. Ala wunno kuma bila mi gare. اسمع. وقال الربيع بن خشرم. الربيع بن خشرم jaabi. لا يقولن أحدكم أستغفر الله وأتوب إليه فيكون جنبا وكذبا. Jaga seri be. Faren ga jaga ga أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Abu na ma tan ko de. Ma tubu ko de, a ga na garen ko. A ga na ko. Illa ne ma. An ga وأتوب إليه, amma tubu. An garen ko. An ga wata asala ko. ولكن خمسة من يقول. Ibe gana ko anti, اللهم اغفر لي وتب علي. N kama yambi maxa. N kama mo jaga tubu nga. Kena dalla ɲaga. Kanna maxa tu وأتوب إليه. Allah baraka ni وأتوب إليه tonya. Ko kura ko na ko ko ta bariya. وقد قال العلامة زين الدين أبي الفضل عبد الرحيم بن حسين العراقي في كتابه المسمى المغني عن حمل الأسفار بالأسفار. Ana ken jaabi hay. A ken jaabi. A ti أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. واللفظ أتوب إليه فيه ضعف. أتوب إليه كده كده هاي. أكيد. فرما يرجع كده. وهكذا رواه الترمذي من حديث أبي. Ana ke mamba. Ito ma أتوب إليه ko kapei, amma ra gare arjunu ko. An ma tu. Ewa. Ke tuwana wala jali kitabe nga, kitabe dona المغني عن حمل الأسفار بالأسفار. أتوب إليه ke diga nga, fi da. لا إله إلا الله. N toxo man caku. N toxo man kan Allah. أخي الكريم. Wore tuwana n diga men ko nganda falle. A toxo ɲaana Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. O tare soron taxandi katti naxatoya. Naxatandi ke a ti, رجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري، فذلك جاهل فارفضوه. Sere ɲaani a nta tu. A nta tu nanti nta tu. A ti ken ni sankunte ɲa, xar toxono, Alla do bakke ken ga fana xa sankundini ya. N toxo ma fay taxunu soro noxo i ma xara. Yogo ino maga toxo gutu mene, a ga jakkini. An ga to kuntallan cankunu a keta. Parce que i soxunte n toxo ma ta ku digamu. A na i tuwana safefe. An kana lay. Sere ɲimme junubun dan baga, xa ngana ille sere terni sankundini. I xa junubun ka sinan ŋa maxa ya de. Ken fo bure ay wundi en palle. Sere be ga hari ku kasetini xa copier, n toxo ma kasetini ku an gi sankini. An xa do junubu. Parce que an payindini an na seren tu kebe ga sefene dinan ŋa, a do kebe ga seron cankundini. أخي المسلم, n toxo ma digamu kube an ga di mugu falle. A da fuduru sikki a ɲa, fi buru sikki. Fillo ku, Kunna sankuntan cofonya. Digan cikandi ke, ken gara kutte ɲa yi tuwanon kamma. Wo sayi ko ŋanda annimu. A digan buru fana, o ga ti ken sankuntan cefeya. Ntoxo ma ti, sere be ni ga tunni tuwaxun noxo, an do sufe gan kon xirisuɲa. I ti an na ɲa tonŋunte ɲa katalla maxa garen ko. Farisen nen ken ga ti, "Astaghfirullah wa atubu ilayh." A ken ga na kebe ko a ni ɲaana ya. Tonŋunte ɲa ni a gollunda digamu. Amma i kundi xaranmoxo ni, i kun soxunten ti duwa. I kun ga na ti, "Astaghfirullah wa atubu ilayh." I ga ma daga tuubi xa. Ken junubu ɲa ni kamma ya. Ke yan cigi ga da, "Wa atubu ilayh," ke bogu baka duwawu ke, zikiri ke. Ke digami be a ga da ko kunda, a faga Sixu Amar Tijani garanta ko ɲa bangandi no da. Manahu, Sixu ti fare ɲimme an da yirdu ke tartibi da. Yella ga na ɲi fare nga da kine moxo be, Sixu ille yirni xa da ke kelima xanundi bakke. Est-ce que Sixu sogo annabi digamu ŋa? Wala ntoxo ma nda xafun ko. I ti de wa atubu ilayhi, ti n ga da ko tonŋu ɲa, faren da ko. Qur'ane xa da ko. Xa i kunto konŋo. Bani kulla i ti o tuubi katta ŋa, xumbene i ga ma tuubi, junubu ɲa ni kitana. Ke yan ti i ga nta konŋo. Ken haqilan cefeya. Sere nga faren duwa wulle ga na filin ka ti key, na fo bagay. An ga to tuwana ken ti ke debarini, battana xanti ɲaana. Ke ɲaana ko tanda sankuntan cefe ɲaana. Digan buru fillandi, a xa na sankuntan digame ya. A ti tuwana ye goyno, Sufiya gankon tuwano ɲaana. A toxo ɲaana Rabi ibn Ghaisam. Ti ke yugo kundu ayan kabandi. A ti, "لا يقولن أحدكم أستغفر الله وأتوب إليه فيكون ذنبا وكذبا. فيكون ذنبا وكذبا. ولكن ليقل: اللهم اغفر لي وتب علي." A ti ke tuwana xore xore. An do Sufiya gankon tuwano ɲa. I wolini. A ti ken ti sere maxa koy duwawu noxo ŋa nanti, n da n xafarge sumurin kama, n tuubi katta ŋa, ti maxa ken ko. A na ɲi faren xare ke ya ko. A tan ken na maxa ko a ga ɲaana junubu do gara kutte. Xantiniya, n kama xafarinda, an na tuubu ɲaŋinda. Ke ɲan cigi kun ga nta konŋo, bana xirisun kabande. Faren duwawu ɲa fay ke de, xirisen ga di kaba ti maxa ko, i xa da wara. Fi sikkandi ŋa, n toxo ma ti tuwana ŋono ŋa toxo ŋa Abul Fadli Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husayni, ma di tonŋu. Ke yo toxo ɲaani Abul Fadli Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husayni ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn Ibrahim al-Iraqi. Ke yugo sare, hijiriyan komo 725 sino 5. A fati hijiriyan komo 86. N toxo ma da koy digamun noxo ŋa nanti ke yugo kundu, قد ضعف لفظ وأتوب إليه. A ti وأتوب إليه ke digan lampunte ɲaani. Manahu faren ma ko. N toxo ma sofo ɲa fay ku de. Ku digan buru sikki be an ga di mugu kundu. Wo yirini bone ndi garen bangandanda ŋa ta seti ɲarundi noxo ŋa an na famu. Kati ke ngarini wonati. Alla da haqqile laŋa, na toro laŋa, na yaxo laŋa. Kuda na tonŋundo gare mugu, an na tonŋundo gare ŋori, an ŋa xile na tonŋun cuganti. Are mere maxu na ke ɲa. Amma an ga na ga duwara garanto ma i ga sangana taŋa. An ga na kara nan jofa Alla fujanta maxa de. Akhil karim, Alla ga no dan kanda. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمين.